Hinkhe bebsa no mai tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hinkhe bebsa no puila no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo bahai wngno. Hinkhe bebsa tini bo haino hai belai kheno uanama singcha eba kirima singcha haino hai dadak sidak mapli kasai phaikha social media o. Hinkhe bebsa no puila no video sri nugwi bo kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha tini video bo bahai wngno. Hinkhe bebsa tini video ko obai se tamni bole bebsa haino hai belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma haino hai belai kheno tini salo haino hai belai kheno chini local ni neta petuwa rokno belai kheno jolijak eba belai kheno tungphlajak. Tamni bole obo hai khe haino hai belai kheno chini Tiprasani samung kaham eba naikol thaio belai kheno obo hai khe kebengmung phaio hinwi belai kheno jolijak. Tei aboni yagulo bo belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma haino hai chini naithok Tiprasa rokno belai kheno kok kaham kaham sai khna rwkha. Tei aboni yagulo bo belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma no chini tei naithok Tiprasa rok belai kheno hamjaklaikha. Phaidi hinkhe ba chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o Sir Biswajit Debbarma ni khukni bisingtwi eba mapni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khna nailaina. Tamni bole bo belai kheno haino hai chini Tiprasa rokno belai kheno jolijak. Tamni bole obo hai khe haino hai thansa wngya hinwi nai. Phaidi hinkhe chwng bisi kok sayawi haino hai chwng bini khukni bisingtwi kisa chwng kaham khe kok khna nailaina eba mapli kisa kaham khe nai nailaina. Hinkhe bebsa no kisa kaham khe nai tongdi tini no mapli no. Khulumkha Tripura hasteni joto lukurokno tei ano follow khai tongnai, ano hamjaknai, hamjakya bebak lukurokno ang khulumo. Tei tinini bibor jorao ani sori belai hamya, belai osusto tongmani bisingtwi phano ang tini oro hospital o tong tei norok bai kok sai tongo. Tini chini society o je imbalance wngwi tongmani. Imbalance means khoroksa khoroknwi gwnang wngwi thangkha tei 95% borok twrwk twrwk kwrwi khaui tongo. Public, jonogonni power komirwk komirwk. Society o hamya, usringkhol, corrupted bororokni phan barirwk barirwk wngwi tongo. O jorao chwng tamo uansuk, chini samung tamo khlaithai? Belai kheno serious uansukna nangnai. O hayungo je kunu kaisa jati kwmanani ungkulogo, kwmamani ungkulogo kaisano samung discrimination, corruption, ethnicity. O kaitham nini society o jodi hapkha hwnkhe, enter khaikha hwnkhe, a somaj bebosta destroy wngwi thango, culture destroy wngwi thango, bongni tongmung chamung destroy wngwi thango. Jekunu ni jatini culture, bini tongmung chamung, bini naharmung, uansukmung, a somaj jodi no kwmai thangkha hwnkhe, somaj bebosta kwmakha, mane no a jati, a community, a bosong komorwi thanai. Hwnkhe tini chini je Tiprasarokni je chwng stage o tongo, o stage wngkha paithak stage, komornani paithak stage. Osringkhol, bisringkhol wngwi thangkha. Chwng chini bisingo chwng manilaima kwrwi, respect rimani kwrwi, tei samung kahamno respect rimani kwrwi. Hwnkhe chwng tini tamo nukjak, Tripura hao je wng tongmani. Ang agi bo a kokno sao. Agi je chwng bui bai thokaijakha, thokaijakha. Alada hani phaiwi o hao habwi chini jaga sekha, chini chamung sekha, chini manthai sekha, joto kisu sekha. Hingke chwng obo agini simi saiman phano chwng aroni bwchai maya. Phiyaba tini hai modern age o tini kaham sijak nukjak, ayang ayang thangjak, social exposure wngjak, tini high modern post, artificial intelligence ni chini time o chwng tongwi tongo. O jaga bwchawi chwng chini kanmung, chini tongmung, tei chini chamung, chini somaj bebostano chwng uansukya, romnani bagwi chwng yak riya, yapri riya hwnkhe chwng o hao tei bisi tongwlak dakti dakti no komorwi thango. Hwnkhe aboni bagwino chini bisingo somaj bebosta belai kheno hamya. Politics, politics, policy, kaisa desh no development khainani bagwi simi se abo politicize ba geopolitics, Politics, geopolitics, duita different part. Geopolitics mane o haste, o hapang, o haste o economy bwswk tong, tamo tamo resource tong, tamo tamo tong, environment, nature, animal, nini land, landscape, hingke tei borok munisu, omo rok khe totally geopolitics, totally economy no hino geopolitics. Tei kaisa politics hingke abo policy making, policy swnamnani. Kaisa desh no bini hani borok rok no tei bini ha no bahai khe naithok, bahai khe soyung sompono, self determination, sufficient, self sufficient khainani bagwi se chwng politics khai. Tei amo hai kheno India ni politics alada. Indian politics, India o chwng bwchaui, India ni bisingo chini tongwi tongo. India ni constitution ni framework o chwng tongwi tongo. Hingke India ni je somaj bebostha, je pasta dominant country no borok accept khlaiwi pasta ain no borok oro inclusion khaikha, pasta desh ni ain no songsodhon khlaiwi inclusion khaikha. Thik ase, world ni largest democracy system, kaham, thik. Tini phano kintu ani mokolo India independent ya, bo jaga independent ya, society o independent ya, politics o independent, economically independent ya, democracy o, yes, democracy o independent. Borok jonosongkha, voting system, politics, a jaga independent wngkha India. Kintu social system tei economy o India independent wngya kho tini swk jora. Wngya tini je India o je government tongo, the govern khaijago. O government wngkha totally buini swnamjak government. System swnamjago, asugwi government khai tongo. Ang abo sai tongo, India ni geopolitics mean totally entire economy. India ni economy twi knowledge kwrwi. Hingke amo hai khe tini India ni bising kaisa chwng Tripura state, Tripura 1949, 14 October o merger o thangkha. Rashtrapati Shason, Union Territory, Union Territory wngphuru jeta democracy ni power, Rashtrapati Shason ni bising phano kaisa Tribunal Committee, State Advisory Committee je khajakmani. A jorao chini borok aro inclusion wngliya. Rajtontro baimani paithago jeta democracy ni je smell, je sense, abo alada bosongrok abono yachak sokka. Chwng khe shifting cultivation, huk chanai, hugo tongnai, hukni manwi mwkhwtwng thaikwthwng rok bai tongnai. Tini oro huk chao, tei 3 bosor oro huk chaya. Hai khe berai berai hapung hatai gwnangwi hapung habrwk, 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 habrwk chwng o jaga tongo. Chwng auli town, sohor, bondor rok bai Tiprasa rokni kunu communication tei connection kwrwi. Hinkhe jokhon India bai chwng merger agreement thangkha, bongni je infrastructure, je governing system body no je Tripura o borok set up khlainani chengkha. Bongni department, police, homes, bibhinno chengkha. Chengkha hinkhe borok nangkha. Borok nangkha hinkhe jehetu alada bosongni borok rok, wanjwi bosongni borok rok o manwi no puila swkang no yachak sokha. Bongno joto jaga kham khwnai thik khai nwng nokni malik, nogo achukjak, otit phaikha hinkhe otit no boro achukna achukya nwng saiman bwlai. Nini bedroom o nwng twlangya, nini special room o nwng twlangya. Abo hai kheno Tiprasa rokno bo puila swkang wanjwi bosong se o system no yachak sogo hwnkhe ulo Tiprasa rokno huk rokni masa musu romwi rwkha. Lekha pora kwrwi siya nukya borokno police, forester, forest guard, amo hai kwbangma jaga rogo chikon chikon jaga chwngno chakri bongni employ khainani chengkha. Voting system paikha 1972, 21st January, Tripura haste full fledged wngkha, voting system wngkha. Tripura vote arambo khaikha. Joto assembly ni je ratio borok kwbang nakha, chwngno kom rikha. Twrwk twrwk borokni sorkar khana chengkha. Assembly kok sanani power, home power, assembly power borok mankha. Hingke Borokni intellectually je samung tongmani a samung rokno chengkha. Tripura no borok totally bongni system bai borok totally build khaikha. Hingke Tripura o tinta district, twrwk twrwk chaita district, tini atta district. District administration, jeta Indian Administrative Service Review, je bureaucrats ni bongni rules and regulation o. Thik abo bo jora, kunu jora o borok omo hai khaikha, DM ni kaisa under o tongna hwnkhe jurisdiction tongo 1 kilometer. 1 kilometer ni under o kunu khas jaga tong manglak. Khas jaga o kebo occupy khai nok tang tong manglak, jut wngna nangnai, malikana wngna nangnai. Khas hwnkhe abo government khas wngna nangnai. Amo hai khe borok tax enlistment o phaikha. Town, sohor, nogor, bondor o je tongnai borok rok tax enlistment. Tax rikha hwnkhe jagani valuation bari thango. Tax rikha hwnkhe nwng government ni kwbangma sujog subida manwi thango, tang khe bono government ni borok direct nwng tax ri thango. Hwnkhe aboni bagwi no town sohor o jagani dam bari kha twrwk twrwk. Borok to o wanjwi rok to sorkar chalok kha. Hwnkhe borok kami amchai rogo borok thanani kirio, thanglakya. Chini borok rok hapung hatai o tongo. Hwnkhe hapung hatai o thangbaiya phaitaiya bo. Hwnkhe hapung hatai o chwng bai aswk connection bo kwrwi. Hwnkhe normally borok bo aswk difficult kwrak kha jora rogo uansukya jeta, mane race problem, je community problem, wansa Tiprasa je kotor tini je issue tongmani, ham je fire issue mani, abo twrwk twrwk tini dino barikha. Hwnkhe a jora bo wngkha, Tiprasa wansa thik ase, kwtal kwtal borok nugwi puila hamjaklaima hai ulo, hamjagwi songsar khakha hwnkhe saimankha tongmung hamya hwnkhe jolijaklaima hai, hwnkhe tini puila puila khe wansa rokno twijakha chini borok, wansa kok mankha hwnkhe tongthokjago, wansa rok bai milikha hwnkhe tongthokjago, wansa rok bai sar nungjakha hwnkhe tongthokjago, wansa rok bai kaka mama nungjakha hwnkhe sak sakno tongthokjago, omo hai jora rok thaka. Hwnkhe a jora rogo chini borokni bisingo khoroksa khoroksa nationalist minded achaikha. Ahi borok mokol nukha, moto wngya, chini hapung hatai jaga segwi tongkha. Hwnkhe a jora bai chini kaisa revolution 1963, 1968 kaisa revolution. Already borok set up, Tripura government, Tripura hapangno cholinani borokni totally set up. A jaga chini assembly seat kom, seat kom bai chwng bok bai sob somoino fight khai tongnani. Chini jekunu bill issue pass khaimaya, hwnkhe sorkar se aron hoite se borok chong senai. Sorkar se chong senai public representative. Jehetu borok ang nono agi bo sakha, democracy ni je smell, phan, borok agino yachak paisinai, hwnkhe India hapango jekunu political party chengjak kha hwnkhe a party India ni different part o thango membership. Hwnkhe a membership jodi no phaikha hwnkhe oroni o borok je sorkar yachak soknai, system no yachak soknai, bong thani sokpaigra nai, borok no puila wngnai. Hwnkhe borok no puila wngkha hwnkhe borok thani se phaio hwnkhe bok se nono baknai bwle. Hwnkhe abo haino political nini seat, nini member MLA seat borok bakna chengkha. Hwnkhe omono puila jeta discrimination khaimani manwi. A jora rogo bo kisa kisa chini borok sinai fair, polite borok tongo. Hwnkhe abo discriminate khaijakha. A jora amo hai borok rokno leadership o twiya karwi kana guja khora kok saimaya borokno chwng leadership tukha. Chwng twiya chini bisingo chini Tripura hapung hataio hachwgo tongnai borok rok kunu dino democracy ni smell maya. Tei chwng chongbo chongya kho, chongna bo chwng saimaya. Karon chwng democracy system no hachal. Hwnkhe obo hai khe borok to India independent manphuru no borok 200 bosor no, wanjwi bosor no to aware wngjak. East India Company West Bengal o puila set up wngjak. Hwnkhe tini Bangladesh je tongmani abo agi Bongo Bongo, Bongo Bongo kaisa Bangla tongmani. Kaisa Bangladesh, kaisa Bangla ha tongmani abo, jotono ekwi tongmani. Abo jokhon Pakistan part wngwi thangkha, aboro se Bangladesh Muslim kaisa desh part wngkha, Purbo Pakistan, Poschim Pakistan. Aboro se borok pass wngkha 1947 o se part wngkha. Abo swkang to bo totally kaisa wansa ha tongmani. East India Company, West Bengal. Hwnkhe Bengal ta, agi West Bengal ya, totally Bengal hinwi hwnjago. Borok a democracy ni sense ba freedom fighter, independent bahai khe wng, bahai khe borok kutnaitik chalok, strategy, bahai khe policy making khai, amorok borok agini simi sijak. Hingke chwng kai democracy ni sense smell maya. Hingke o jora borok already practice wngjak, borok phaikha, haphaikha, borok jotono chorok chorok khe samung khai simi. Hingke chwngno borok discrimination khaina sai. Chwngno tam khaikha siya nukya, boba, mokol kana rokno chini bisingo twi dulnani bagwi borok rohorkha. Mokol kana, boba, khora, kompa rok se twi dulsina hinkhe ba samung humung khainai mokol nuknai rokno. Hingke a somaj tamo wngkha ba? A somaj totally destroy wngnai. Handicap wngwi thanai a somaj totally. Hingke tini je, tinini dino omo hai nuk. Hingke tini je somaj bebosta chwng sara Tripura no chini social system belai kheno hamya wngwi tongo. Phiya ba tak maximum area o no amo hai khe je kono party rok amo hai khe build up khai. CPM time o bo chwng nugo cadre, cadre base rok, CPM rok borok amo hai khe chini somaj rogo nok soksa buo togo bong kok khnaya khe. Tini bo abo haino bong kok khnaya khe rubber bagan sok rwnai, nok sok rwnai. Hingke omo wngkha chini somajo kaisa imbalance wngwi tongmani. Hingke chini somajo teibo nukha chwng, obo bo hai khe chwng tini social system rok, digital social system rok chwng mobilize khai tong. Je gunda raj ni under o, gunda raj tamba bongni phan phunuknani, buino hamya khai phunuknani, bongni phan phunuknani, abono tini YouTube, bibhinno digital media rogo chini society o mobilize wng tongo. Buini bihik kharwi thangkha, bui oro bwtharjak kha, buini rang thokai chajak kha, omo chini society o mobilize wng tongo. O digital media je mobilize wngwi tongmani, je hamya kokthairok mobilize wngwi tongmani, kahamno hamya swnammani je mobilize wngwi tongmani, obo to nini bwsa bwtwi pura generation no impact wngwi tongo, pura full fledged generation no impact wngwi tongo. Tini je ang kokthai sama, abo okra bo nainai, cherai bo nainai. Hingkhe abono chini digital media, tini ni je social media rok khlainai rok bo be careful, carefully norok take up khaina nangnai. Bo samungno chwng social media o influence khai, social media o awimung khai. Je samung positive society ni bagwi, society ni bagwi kaham, tei society ni bagwi kaisa emergency, emergency, corona, yes, emergency, national emergency, state emergency, hingke amo hai rokno dakti dakti borokni thani pusogwi rwnani bagwi chwng social media use khai. Abo khai emergency. Tei kaisa hingke chini kaham. Je bobo hai samung swrwngjaknai manwi, bobo hai samung rokno chwng khlaikha hingke bwskang salo chini generation kaham wngnai, society kaham wngnai, education develop wngnai, agriculture develop wngnai, natural resource kaham tongnai, environment kaham tongnai, social system kaham tongnai, obono chwng uansukthai. Hingkhai o swngcharo borok mwnwisu tamo chini main chini naharmung khe kaisa communication, borokni bising communication tongnani, borok bai borok kwrwnglai tongnani. Kwrwnglaimani bisingtwi bahai khe kwrwnglainai ba? Kaisa yak rikhai tei kaisa yak maru, tei kaisa yak rikhai tei kaisa yak maru, abono kwrwnglaimani. Kwrwnglaimani bisingo pai phal wnglaima, rang naharo rwlaio wngwi mano. Hingkhe omorok hingkhe boni personal system. Jeta rang rwlaikha, solok rwlaikha, ari nahalaikha, rwlaikha. Omorok khe totally personal system. Hingkhe o personal system rokno chwng awaimung khawi maya. Personal, chini personal samung, bihik bwsai nogo thulaimani, bihik bwsai chalaimani, abo personal. Abo nwng social media awaimung khlai maya. Abo kaisa ethics tongo. Nwng kaisa borok thani bisas khai rang solok rikha, ba bisas khai rang solok nakha, abo ethics, social media ni ethics, abono nwng awaimung khai maya. Tini chwng nukha, Simna area o kaisa chini Da Rajkumar, ani belai kheno sinijak close. Boni buprang rok wngkha Omorpur ni, belai kheno borok kaham Indian Army. Chwng bo bai khub close, tak bo kok sao, miya bo kok sao, chini lenden tongo, rathai rithai manthai tongo, abo chini personal matter. Amo hai o hachako joto borokno rithai tongo, raja maharaja jotono rithai tongo. 26,000 ya, in terms of crore, in terms of crore, ang rang rithai manthai sokthai tongo. In terms of crore, ani tini jodi na ang 300 90 ta auto rijak kha. Aro wngya wngya phano 3 crore, 4 crore ani rang baijak. Ang tini kwbangma samung khaio. A jaga totally wngya wngya phano 8 to 9 crore rang ani baijak. A jaga 8 to 9 crore rang je jaga baijak jaga, ani baki bo to tongnai, rwthai bo to tongnai. Amono chwng social media o chwng awareness khaijaknai. Abo wngkha personal matter. Society o bahai khe upgradation wngnai. Society no bahai khe naithok ekta system tubui man. Kaisa naithok abo hai somaj chwng gothon khaiman. Kaisa sot somaj, kaisa soibyo somaj. Abo se chini naharmung. Chwng obo naharmung khlaina hinkhe tinini je system tongmani Tripura hao, Tiprasani yago tongo. O system no ma yakarnai chwng. Chwng tini jonogon harijak. Hingke omo hai khe chini somaj bebosta. Chwng somaj bebosta no thik khaina thaka hinkhe criminal, hamya borok rokno chwng sai sai bono bujaknani bebosta ma khainai. Bongni bagwi particular kaisa partition ma tonnai. Je borokno aro sap sutra khlai khe oro tonnai. Mairum, maislam sajiano alada, maislam gwlangno chwng alada khe ma tonnai. Hingke aro bo clean wngkha hingke chwng yango ma tonnai. Omono system, omono swngcharni niyom, omono prakritik ni niyom. Prakritik ni niyom no nwng change khaina thaka ba kichu edik sidik khaina thaka hingke no abo tei wngliya. Abo tei wngliya. Chini o prakritik system no nirbhor khai kaisa plan view, kaisa range o, kaisa balance o. A balance kisa edik sidik khe plane accident wngwi thangnai. Even gari phano accident wngnai. Borok mwnwi soba abo haino. Chini social system o kisa kisa khata khata phaikha hingke no chwng nosto wngwi thangnai. Hingke abo haino, abo haino chwng chini somaj no susomaj, kaham somaj gothon khaina hingke khub kaham knowledge, wise person, wise person, wisdom gwnang no nangnai. Wisdom come from God. Skill come from tamo? Experience. Skill come from experience. Wisdom, nini mani mani, naharmung kaham, wansukmung kaham, ritual, nwng dhormo, jekunu dhormo, nwng dhormo manina nangnai, borokno lachina nangnai, kirina nangnai, kok sana sakang wansukna nangnai, aphuru se nini sakao wisdom phainai. Tei nwng wise person wngwi mannai. Tei nwng khoroksa skill person wngmani, khoroksa samung kwrwngwi bwchana hwnkhe experience. Experience means nwng samung khaijak abo. A samungno khaijak, a lama sio, a lam saimano. Hwnkhe se skill wngnai, skill person. Skill plus wise person hwnkhe se o duita jokhon nini thani tongo, aphuru se nwng lama dadak sidak lama o nwng himannai, soi lama o himannai, soi soi salpama lama, soi soi kepleng lama nwng muthubnai. O duita jinis borok mwnwi sini kwrwi, thani kwrwi hwnkhe nwng o lama kahamno nwng himwi maya. Hwnkhe aboni bagwino chwng somajo, society o chwng kaham awareness ma tonai. Kwbangma social media rok norok content maya hwnkhe khaiwi tongdi, kun loss kwrwi, kintu nini khoroksani bagwi pura system nosto wngwi thangwi mano. Abo haino jara somajno twi tongnai borok rok, somajno malik hinwi tongnai borok rok, borok bo norok khlaimaya hwnkhe yakarwi ridi, obo hai khe chini somaj nosto wngwi thangnai. Karon tinini date o, tinini dino chini somaj belai kheno hamya. Jonogon harijak, democracy, jonogon harijak, gonotontro harijak, jonogon harijak, gunda raj jidijak, khoroksa khoroknwi jidijak. Tini bo khwnamo omtwi hinkhe chini chwng, chini bosong kwmai thangnai. Aboni bagwino gunda rajno mechenna nangnai, soitanno mechenna nangnai, kubui jidina nangnai. Soitanno mechenna nangnai, kubui kwplai wngnai. Obono prakritikni niyom, obono dhormo, obono kormo. Aboni bagwino Tripura hani joto lukurok alert khai tongbaidi, susto tongbaidi, santo tongbaidi. Je bororok gunda kajia khlaio, norokbo uansukdi. Norok tamoni nokni uansukmung tamo, tamo naharwi amo hai wngma. Phatisa mwchaya bai thwiya. Samung khaidi. Samung khai khe to mwchanai bwlai. Nwng samung khaiya hwnkhe ba buini pisone ma guri sinai. Nwng aram khe aswk chana hwnkhe buini pisone ma guri sinai. Buini pisone guri kha hwnkhe, buini chakha hwnkhe ba malik jasao abo haino samung ma khainai. Bono vote hinkhe ma bunai, bono domki rwdi hinkhe ma risinai. Hini na oibas, oibas tek kora oti kothin, hinkhe nwng abo hai khe nwng samung khaikha hinkhe nwng kheto nokhornan selanai, dugannan selanai, samung khaina selai thangnai. Hinkhe nwng sara jibon no amo hai lama o no himma tongnai. Hinkhe tini mo party khe oro, khwna party khe oro, khwna party khe oro. Abo hai khe nwng sara jibon no guri ma tongnai. Hinkhe salsa oboni bisingo kunu o swngcharo kunu phan permanent kwrwi. Hinkhe salsa nini bo to somoi hamya phainai. Nini bo to somoi hamya phainai. A jora niji niji no togwi buthalaina nangnai. Hinkhe obo wngkha belai hamya o uansukmung. Jara tini somajo hamya uansugwi tongnai, hamya no logi rinai, gunda mafia raj no logi rinai, norok no koyo, chwng jonogon joto thansa wngkha hinkhe gunda mafia malik kichu ya, malik achugwi ma tongo, kichu ya, sab bai gunda, sab bai mafia, jonogon ni uporo mungsa kwrwi, jonogon se paithak. Jonogon paithak kok, jonogon ni saka mungsa kwrwi. Gao baino Tripura hani jotto jonogon, jotto lukurok chwng thansa wngna nangnai. O system no yakarna nangnai. Je tini wanjwi bosongni swnamjak system no chwng yakarwi tini chini MLA minister tong tongo. Omorok chwng joto bongno yakarwina nangnai. Karon borok jodi yakarya hinkhe bong pisone pisone chwng kwlai tongnai. Tam bai kwlainai? Tini Biswajit 15 lokho borokni thani daily daily thang mangala. Hinkhe borok to kwbangma representative tongwi tongo. Hinkhe borok abono sob somoi capture khai tongnai. Capture khaikha hinkhe o system o, system o, system o, system o tongnai. Masa mangnai rang gwnang mafia gunda baji wngwi borokno rajotwo chai tongnai. Hinkhe aboni bagwi jonogon thansa wngkha hinkhe borok tola manthornai. Borok nini minister, MLA, MDC, EM post yakarna nangnai. Omo yakarya hinkhe chini belai kheno mwnak bwskango tongo. Karon somoi lai tongo, generation, generation to generation change wngwi phai tongo. Develop ni slai develop phai tongo. Tini ni jo, tini artificial intelligence jeta era o, chwng tini bo sijak nukjak borok phano siya hai khe tongkha, kwthang khe tei kwthwi hai khe tong hai wngla. Bwsana nangnai, fight khaina nangnai, kubuini bagwi politics ya, politics ya, kubuini bagwi fight khaina nangnai, nini somajni bagwi fight khaina nangnai, nini sanskriti culture ni bagwi fight khaina nangnai, nini existence sinimungni bagwi fight khaina nangnai. 2007 Universal Declaration of Human Rights, Indigenous Human Rights Act. Oro tongo nini self determination, nini protection, nini land rights, nini cultural protection, abo nwng khlai mano. Nini territories reserve nwng khlai mano. Nini bisingo no nwng territories reserve khlai mano. Abono ang khlaina thangwi tongo tabuk. Nwng khoroksa Katrina Kaif bai kaina thangkhai, kaisa rickshaw driver Katrina Kaif bai kai mangla. Katrina Kaif ni gana gana sogwi nangano. Hingke amo hai khe tini chini somaj bebostha rogo chwng Katrina Kaif bai kaina hinwi rickshaw driver no tongthogwi tongma hai. Hai khe wngya. Separate state, whatever Greater Tipraland, jesa phano wngthung. Chwng chini borokno twi dula nangranai. Chini borokno system o tubna nangranai. Governing system tubna nangranai. Governing system tubui govern khaina nangranai. Aphuru se approval. Aphuru se approval. Approval rinani Government of India ni responsible. Rina riya bini thani. Bo riya phano nini mungsa kwrwi, nini protection wngwi tongo. Rikha hingke budget phainai. Nini bisingo budget phainai. Extra articulation phainai, extra aid wngnai, rang puisa teibo bangnai. Tini chini Tiprasani bisingo je rang puisa tongo chwng abono chabaiya. Abo baino chwng chabaiya nungbaiya. Tamkhai conservatively abono sajokna nangnai. Hingke abono civil society, Tiprasa lukurok chwng jotono thansa wngna nangnai. Joto civil society rokno ang koyo, kwbangma civil society organization rokno koyo. Ani number o kwrwngdi, ang tini belai kheno jora manya, ang nakasano civil society no, civil society ni jara like minded organization rok ang bai kwrwngdi. Political organization rok no koyo ang bai ta kwrwngdi. Political organization naharmung pherjak ani bai. Lakh thousand naharmung pherjak. Politics khaina hwnkhe ang bai ta phaidi. Society no protection khainani, dopha no protection khainani, conservatively governing system o thanani, chini bisingo no chwng protection, existence khainani bagwi himnani, Samung khlainai hwnkhe ang bai kwrwngdi. Kwbangma organization tongo, UTF tongo, Kokborok Hukumu Mission, Kokborok Sahitya Sabha, Borok Human Rights, TSF, omorok kisa like minded organization rok tongo. Hwnkhe ang a organization rok samung bo khai phaikha. Abo jotono ani slai okra respected borom gwnang borok mangno ani guru songrok borok aro tongbaio, ani dada photo songrok jotono a organization o samung tang tongo. Norok kwrwngdi, ani helpline rijak tongo, norok kwrwng mano. Hwnkhe nini employees organization rok kwrwngwi mano, except political organization. Political organization ni nwng yakarwi phainai hwnkhe nwng phai mano. Jara politics khai tongnai rokno yakarwi phaikha hwnkhe, yes, I most welcome. Totally surrender ma khainai. Totally nini uansukmung, sak sak hamnani uansukmung, sak sak chanani uansukmung, totally nwng resignation mannai. Surrender ma khainai. Hwnkhe tei all civil society, Tiprasani civil society rokno ang koyo, ang bai kwrwngnani bagwi. Hwnkhe joto Tiprasa intellectual person, professor, academician, writer, nini uansuknai kwrwng think tanker joto rokno koyo, ang bai kwrwngnani. Tei nini legal expert, tei kwbangma talented borok rok, different different intellectual ability borok rok ang bai kwrwngnani bagwi norok jotono no koyo. Tripura hasteni joto lukurok Tiprasa thansa wngdi, Tiprasa ayuk lokna nangnai, party bai dormo bai kuno dino thansa wngya, norok abo uansukdi, uansukmani kepleng no nangnai, chini sinimung bai se chwng thansa wngo. Chini culture, chini naharmung, chini chamung nungmung, chini ethnicity, abo bai se chwng thansa wngnai. Hwnkhe aboni bagwino joto kaham tongwi Tiprasa rok, ang joto bai kwrwngnai, twrwk twrwk, tini sori hamyani bisingtwi baino o kokthairok sakha. Hambai, sairik kaham, jotono no haino hai khulumwi.